Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuleke lapha iKaizer Chiefs ihlutshwa zii-injuries ngoba kunento evelayo ke kubaqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs okanye phaa ngaphakathi ke kwiqela leKaizer Chiefs lokubana ke isizathu sokubana batshintsha iskwad njalo bangade babe ne-starting line-up into yokubana ke basoloko bene-injuries ezininzi, abanye abadlali ke basuspendwa. Indlela ke abazithethelela ngayo, mandikubalele ke abo badlali kuthiwa ke ngoku bakwi-injury bayi-9 abo badlali bangaphandle ukuqela ke leKaizer Chiefs. Sawuqala ke lapha ke ngo-Inacio Miguel, umfana omdala, sibuye siye phaa kuBrandon Peterson, uyabalwa lapha kwi-injuries, sibuye siye phaya ke kuGiven Msimang, bayambala kwi-injuries. Sibuye phaa siye phaya ke kule nkwankanyana kwaRashul Dotli ekudala ke ngaphandle, umfana omdala. Sibuye ke siye phaa kuGeorge Mahlow, siye kumfundo Vilakazi, siye kuRick Frosler, siye ke phaya ke kule nkwankanyana ke yakuNkanyiso Shinga, sibe sesibiza phaa ke u-Igadora. Nabo ke abadlali ke iKaizer Chiefs ethi ke bangaphandle ngesizathu se-injuries ke baphulaphuli ke uZitha Quinn kakuthiwa ubuyile ke naku-suspension. Awukhumbula into yokubana ke ebekade engekho iKaizer Chiefs kayidlala phaa neqela leRichards Bay apha kubethwa khona ngo-1-0 kwelase-KZN. Ubuyile ke ngoku phaa uZitha Quinn, kodwa ku-Eden McCarthy kunye noSibongiseni Mthethwa basuspendiwe, abazubakho ke phaa ngecawe. iKaizer Chiefs kayidlala phaa neqela ke leDurban City phaa nge-15 ke kaMatshi. Bathi ke abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs isizathu ke senza into yokubana ke itimu yabo ingabhalansi, itimu yabo itshintshwe njalo rhoqo, basoloko bene-starting lineup esitsha. Masingene ke thina lapho ke abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs. Okokuqala nje le nto niyizithethelela ngayo ayivakali, ungabikho i-starting lineup senu satshintshwa njalo kungakalimali kwaii-players ezininzi. Ii-players besoloko zingaphandle, ibe nguDotli noMsimanga kunye ke noMahlowu kuphela abantu bebesoloko bengaphandle, walandela noFrosler umntu bengaphandle. Ii-players ezininzi bezivele zikhona. Ukutshintshwa kwe-starting lineup akutshintshi itimu yonke. Into enenzayo nina nicinga uba sithi nitshintshe itimu yonke, akutshintshwa itimu, nitshintshe ii-players bekumele uba nizitshintshe. Umzekelo, ii-players ezintathu ezi-4 ezona zenza itimu uba mayidlale, kumele uba ke ningazitshintshi ezo players, niyibhildele kwezo players itimu yenu. Sifuna ukutsho kanjalo. Umzekelo nje, xa kudlala uMduduzi Shabalala, kudlala uMfundo Vilakazi, kudlala uDuba, ndazi umzekelo kudlala phaa uMabuye, ufumane into yokubana bawine ii-games ezintathu, loo midfielder yabo iwina ii-games zade zantathu zilandelelana. Suyitshintsha ke, uyitshintshelani, sosuqhube ngayo. Nini into enenzayo, kudlala uMduduzi namhlanje athi engalimalanga kusasa ungena uPulemot athi engalimalanga kusasa ungena uDuprez, njalo njalo. Nantso ke into eniyenzayo ngoku. Senifuna ufumana isebe lokuzimela, nifuna uzimela ngee-players ezilimeleyo, nifuna uzimela ngee-players ezisuspendiweyo. But inyaniso yile, siyayibona le nto eniyenzayo, kudala ithethwa ikhalazela okubana nide nibe phakathi kwisizini anikabi naso starting line-up ekusesweni, anikabi nazo ii-players eniwina ngazo ii-games. Nantso qha into ethethwa ngabantu le yokubana ke nizame ukuzithethelela ngee-players ezithe zabe zine-injuries nangee-players ezisuspendiweyo. Noko iyabonakala uba nizama ukuzidifenda, kodwa nizidifenda umqolo wona ungaphandle. Ndifuna ke baphulaphuli ke ningene nanitsho nento yokubana ke niyiva njani le meko yabaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs xa bethetha ngolu hlobo. Nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.